Mison des video é pasa pa agradese tudu mensajen ki N resebe na dia di oji, di Santo Antão a Brava, di Purtugal até a Stadus Unidus, di Luxanburgu até Olanda, tudu kabuverdianu spadjadu. Es fla-m 3 palavra ki toka-m profundamenti, Rosana bu ka sta bo so. Tudu algen ki sigi nha trabadju au longu des várius anus, N tene 40 anu di profison, Desdi antis di abertura pulítika dja N pasa pa diversus sistema pulítiku, ma N ten igual a min própriu. Mi N ten nhas virtudis i nhas difeitu, ma tanbê nhas gentis xina-m ma óra ki nu ta faze algu ki ka sta dretu, nu debe bai pa lugar própriu pa nu determina ma ten eru, dipôs pa nu aji en konsekuénsia i non poi faze kon ki pesoa seja degladiadu na redi sosial. Ami N ten mai idoza, N ten irmons i ten monti kumentárius ki N ka lé. Obviamenti es faze txiga até mi alguns dada ses gravidadi, alguns des até nu ta ben rezolve-l na fóriun própriu, purki óki ta mexi dja ku bu dignidadi, ku bu bon nomi. Ami é mai. Di dos adolescenti, nton N ten responsabilidadi peranti nhas fidjus, N ka pode dexa ki ningen fala di sis mãe di forma komu un o dos pesoas trata. Tudu mundu konxe-m, ami si ten kuza ki N ka ten é medu, N ten respeitu pa tudu algen, ma medu N ka ten, N ta kontinua ta faze nha profison sima senpri N faze. N ta trabadja pa bo, pa tudu kabuverdianu, sima nu ta trabadja pa kunpanheru, purki Kabu Verdi ki nos nu kre é un Kabu Verdi ku menus violensia, di preferensia ki violensia ka ta parti di pesoas ki nu ta atxa ma partida ses mison é promove un sidadania kureta, é trata kunpanheru i non spoi kunpanheru di gladi. Ami N ten un prinsipiu. Pa tudu difeitu ki N ten, pelu menus te gosi N ka tene difeitu di bende nha alma o un kargu en troka di un karton pulitiku. Kel-li N ka faze-l. N ten konsiensia trankuila di ter ajidu ku étika i prufisionalmenti falandu di forma ilevada na nha trabadju. Sin era ten instansias proprias agora u ki Kabu Verdi ka debe admiti gentis i li N ta xinti txeu konfortu pelu faktu di nhos sta ku mi é odja kel otu grupus di sidadãus ta ben ta tenta dinigri imajen di pesoas nau kel-li nu ka pode kontinua di fundu di nha kurason N ta agradese nhos N sabe ma nhos sta ku mi N sabe ma mi N ta tenta trabadja pa nhos i N sabe ma é nos ki ten ki muda Kabu Verdi pamodi es falta di Idukason, respeitu, ilevason i ofende kunpanheru é ka Kabu Verdi ki nu kre. Obrigadu pa karinhu.